Subeta yikho le nto yenza suppose ayicheke yakho. Suppose ayicheke yakho intoni bethisa intoni bethisa. Love them all, I can't fake it, no. Friends are fake, yeah, I know it, yeah. Family changing slowly. Riding down these streets alone. No care for my side, no ride alone. So guys, today niyayazi basize Gqeberha senza ntoni? Couple switching phones. I hope niyayibona i-trip yami namhlanje fresh. If niyazifuna impahla ezinxibileyo, checka nansi link ndiyadlala abanibhatelanga so asiyazi. Guys, masiqaleni ivideo singawaste isikhathi. Yo, hello guys, welcome to my YouTube channel. Sibuyile episode 2 couple switching phones Gqeberha guys, ziyakhala kuyanyiwa. Hello sister, right? Yeah, right njani wena? Ando right nami sister, ukhre nawe buda? Andisefu zethu vethu. Andikhre nami bani igama lika sis? Wini. Andi? Wini. Oh, okay, lakho buda. Piano mfethu. Oh, so nina how many years no put ni John? Sina 3 years. Nina 3 years akudala. Uyamthanda xa ubuda ne? So unyanisile for my 3 years. Yeah, effect mfethu. So kula 3 years akho cheating nix. Akhona maganxegenxa bekwenzeka mfethu. But nawalungisa yonke lawo. Yeah, sayilungisa. Okay, akho stress. So sisicela ubuze yamthemba ubhuti. Ndiyamthemba. Out of 10 umthemba kangakanani? 8%. 8%. 8 akakho bad noko. Wena man out of 10. 10 out of 10 mfethu. Oh my god. Wow. Awuthembakele mos. So befuna sidlale nje igame encinci. Wena sisi uzanika ifone yakho nobhuta anika ifone yakhe ni exchange sicheck WhatsApp ba account ozifihlwayo na. Awunangxaki. Besicela uvule ifone yakho. Si check. Thank you. Okay guys, ifumene ifone ngasisi masingene ku WhatsApp singabe si waste ixesha. So bhuda masingene. Maseche I love you. Yabo sibone ba kuzaphuma ndo. Ba usansi okay hayi intombazana usansiwe like intoni chomi yakho kanye oh kaloku amantombazana wathembakali kwensuku yakodola khona yakodola khona so masisearche ngokhona ba bekumnandi uhlala nawe yabo Shova. Search babe kumnandi uhlala nawe sibone ba uzothini. Khondivelayo khona Yeah. khondivelayo. Jogo I love you kuvela kumasixole mos. Yeah. Kude kwabeka no heart awuthembakele sister. Kamnandi yazi ndifuna usibonele khona uqona. Bona mfethu. So uxolile ngo sister. Sure. So asiyabulela ke sister. So ngokusiza uthatha ifone kabhuti sicheke yona. Besicele yakho khona It's about to go back. Yo hanze ukwazi yenza lento leyo. Njani ngokhona kodwa sisando cheke kasisi. Uyamxolela hanze ukwazi. Njani ba uzoyenza loo nto leyo? Njani? Hayi ke ndihamba ke mna. Khona njani Andizokwazi phone khona hey cause kusupposeile nduka guys kusuppose siyaycheka wayele way khona njani ulandu suppose ayicheka neyakho wena siqela wena. Jack suppose subeta yikho le nto yenza suppose ayicheke yakho suppose ayicheke yakho intoni bethisa Njani ba uzoyikhupha ifowuni? Sifuna ifowuni fondini. suppose ukhupha ifoni ayikho akho nixoxisayo ukhupha ifoni intoni bethisa ngoyiki ke mnako Ngoyiki fondini. into bethisa kuyo yonke le njani bakuqhela uyachita mos thenga uyachita uyachita intoni le nto uyachita yikho le nto yenzayo yake sister ayikufuya yake sister khona yake sister khupha ifoni kaloku hey guys makakhupha ifoni khona ayikho le nto yenzayo isondela cameraman ve intona ifunayo khona intona ifunayo khona sister ngicela usondela like wena uzawuthini uyamyeka ubhuti kanye kwenzeka ntoni Naye kaloku. Akwenza phinde ndiyenze kuye kaloku xa engakhupha ifowuni. nam ndithi myeka cause ayikho le nto yenzayo Hayi, ayikho le kakuyenzayo. njani masicheke ifoni bhuda Awufuna uyikhupha masifowuni. Hayi, masicheke ifoni hayi. ungayivumi loo nto sister ucima into akho nto icinywayo apha uyatshita akho nto icinywa uyatshita Kayeke fondini man. ndithini uyeka uyatshita khona
Hey abantu baseGqeberha uyachita yikho le nto yenzayo. G. So guys, ndiyanicela ni subscribe, like this video, share guys because ndiyabona bayachita. Ayikho yabona Gqeberha kuyanyeka ngoku sifikile asiphinde siyeke. If uyachita siza kubamba.